14 апреля в Абхазском государственном университете состоялось памятное мероприятие, посвящённое 90-летию со дня рождения заслуженного работника Высшей школы Республики Абхазия, кавалера ордена Ахьӡ-Аԥша третьей степени, кандидата физико-математических наук, почётного профессора АГУ Серапиона Романовича Кишмария. Почтить память учёного собрались руководство университета, члены ректората, преподаватели и студенты физико-математического факультета АГУ, друзья, коллеги и родственники. Выступавшие на мероприятии отмечали, что Серапион Романович был настоящим профессионалом своего дела, большим патриотом Родины, честным и мудрым человеком. Нужно отметить, что приказом ректора, академика Алеко Гварамия, лаборатории молекулярной физики АГУ присвоено имя Серапиона Романовича Кишмария. Лично я познакомился с Сергеем, будучи в 16- или 17-летнем возрасте. И это знакомство было в селе Губ летом, во время каникул. Родная тётя Сергея была замужем за братом моего деда, значит, Тарсханом Гварамией. И Сергей каждый год по многу раз приезжал в село Губ. Сергей был добрейший человек, честнейший человек, обязательнейший человек, умнейший человек. Вот сегодня, к сожалению, Этери Мироновна, значит, здоровье её, как абхазцы говорят, иуашәшәыроуп. Мы все это переживаем. Она точно такая, как Сергей. И добрая, обязательная, умнейшая, надёжный человек, профессионал своего дела и так далее. В прошлом месяце мы приняли решение лабораторию молекулярной физики назвать именем Сергея Романовича Кишмария. Я думаю, это Я думаю, это и для студентов, и для преподавателей, причём всего университета, не только физмата, будет служить тому, чтобы память о нём будет сохраняться. Ҳаи, Сериожа, убрахь иҟоу лакәымзаап. Да. Еҭери Анцәа дихьчап. Абра еизаз зегьы ауниверситет аҟны иахьатәи аилатәара аҟны ҭабуп ҳәа анакәым, ииашаны иҟашәҵеит шәахьааиз, абзиара шәымазаат, абзиарақәа шәзыԥшызаат. Трудовая деятельность Серапиона Кишмария началась в 1958 году в Сухумском государственном педагогическом институте имени Горького и до конца своей жизни, более 60 лет, работал на кафедре физики АГУ. В разное время занимал различные должности. Был лаборантом, старшим лаборантом, заведующим лабораторией, старшим преподавателем, доцентом кафедры общей физики, деканом физико-математического факультета. Является автором около 60 научных работ. На протяжении многих лет он со своей супругой Этери Мироновной Шамба работал над составлением и изданием русско-абхазских терминологических словарей по физике, а также справочников и пособий для студентов. Сергей Романович опубликовал около 60 научных работ в различных изданиях, как в Абхазии, так и в центральных научных изданиях в России. Число опубликованных работ: одно авторское изобретение, русско-абхазский словарь физических терминов в 99-м году, русско-абхазский технический словарь в 2006-м, сборник задач по механике и физике атмосферных осадков в 2001-м, а также соавтор учебника абхазского языка для студентов физмат-факультета, изучающих абхазский язык. Следует отметить, что при издании словарей соавтором была доцент кафедры физики Шамба Этери Мироновна. Сергей Романович обладал способностью организовать научно-педагогическую работу кафедры и поднять их на высокий уровень. Был патриотом Абхазии. Какую бы работу ему ни поручали руководство АГУ, с большим желанием выполнял. Всегда был нацелен на воспитание специалистов высокой квалификации. Был постоянным членом учёного совета АГУ и учёного совета физмат-факультета. Неоднократно за хорошую работу ему объявляли благодарность ректором АГУ и Министерством образования. В нашей памяти Серапион Романович навсегда останется честным, принципиальным, отзывчивым учёным-физиком, патриотом Абхазии, который всю свою жизнь прожил достойно. Здесь очень много тёплых слов сказано в адрес Сергея Романовича, юбилей которого мы сейчас отмечаем. Я с Сергеем Романовичем познакомился в 2000 году, когда впервые приехал в Абхазию на постоянное жительство. И, как отмечал Олег Алексеевич, это был добрейший, честнейший и человек, который полностью соответствовал вот аԥсуара злоу, аԥсуа хаҵа нагаӡаны во всех отношениях. Он готов был последний, как говорится, пиджак, последний рубль отдать другим людям, помочь в чём возможно. За это его уважали, за это его ценили, и любил он очень студентов, никогда грубого слова им не говорил, а старался всеми возможными способами дать им соответствующие знания. Абри ауаҩԥс аԥсуара дшахӡыӡаауаз, абри ауаҩԥс Река дшахӡыӡаауаз, Бесик абратә абри Кьышьмариа дшахӡыӡаауаз, ус аӡәы ижәлаҟынгьы, қыҭакҟынгьы аӡәы иҟаиҵар сымбацызт. Абриаҟара дахӡыӡаауан ижәла, Кьышьмариа гыруа жәлоуп ҳәа рҳәар ҳәа дшәаны абри дахӡыӡааны аҩадахьтәи Кавказ дцаны иҟаиҵалакгьы, Ҷгәына ҳәа дыҟан Кьышьмариа, абри еиҳәахьан ҳажәла зыжәлоу ауаа ыҟоуп ҳәа дцаны, Чышмахәаа ԥшааны ишыҟаз абри зегьы илырганы абас иҟаиҵеит. Сергеи Роман-иԥеи сареи сашьа Владимир Арушьан-иԥеи иара иашьа Сериожеи ҳаибадырит аԥхьа аиҳаби ҳара 1958 шықәсазын. Абра улицак ыҟан, Ниношвили ҳәа, убра полковник иҩны ыҟан, аполковник Москва дыҟан. Аҩбатәи аетаж аҟны Сергеи, иара иашьа Сериожа инхон, актәи аҟны сашьеи сареи. Абарҭ ауаа абра ҳаицыҟан 58 шықәса инаркны, мышкгьы ҟамлазар ҟалап акреицаҳамфакәа. Даара иаҳфо дуун акәӡамызт, иҳамаз ахәыҷы еиҩшаны еицаҳфо убас ҳаҟан. Абра ҳшеицыҩназ Сергеи Роман-иԥа ԥҳәыс дааигеит, ԥҳәыс даагеит акәӡам, усқәа ҳаман. Сергеи Роман-иԥа ԥҳәызбак бзиа дибеит ҳәа ҳаҳаит. Шәааи, иҟоу аабап ҳәа иара иҳәаз ауаа ҳцан, ҳнеит, аха хазына. Даара дԥҳәызба. Уажәшьҭа абарҭ иҩызцәа ҳхәыцуеит, абри диццо, дицымцо. Уара, ганкахьала абри ақалақь иааӡаз, Мирон Михаил-иԥа дуӡӡа иҭаацәа ирааӡаз. Лара лҩыза џьара еиҳа ихахгыла-аахгыла ақалақь ҷкәын дылҭаххар ҟалоит. Уара егьи ус иҳәоит, уара избан уара, ари иаура иҭбаара километр еиԥш дыҟоуп Сергеи, дзақәларымшьыри абри ҳәа. Абас ҳашхәыцуаз дҳауит аҭаца. Дахьаагаз аполковник иҩнаҟноуп шәхаҵкы сцар. Аполковник иҩнаҟноуп, аха абра, значит, ԥшьҩык ахацәа, лара аӡәы ҳамоуп, ҳафатә ҟалҵон. Иарбан еиҳараӡак иҟалҵоз? Аполковник ажь иман, ашьақар ҩалажьны акомпот ҳзыҟалҵон. Аԥсуа сектор анаарт, абри афизика, аматематика зегьы аԥсуа сектор нкылатәан, егьырҭ ус ирыман азыҳәан, аха хымԥада терминла ҳаиқәшәамызт, зегьы ижәдыруоуп. Абарҭ зегьы дыҩуахьан, аҵәымҟа инаркны амҩа иҭеигон, апробка инаркны иҭеигон. Иахьа абри афизикатә терминологиа иҳамоу, еицылазҵаз Еҭери Мирон-иԥҳаи иареи роуп. Ари иҵабыргу усуп. Отец Серапион Акишмария в своё время закончил церковно-приходскую школу и всем своим детям сумел дать высшее образование. Все они в той или иной мере добились успеха в своей профессиональной деятельности, но особо из них отличился Серапион Романович. Он стал поистине настоящим учёным и все свои годы посвятил науке и образованию, подготовке высококвалифицированных национальных кадров. Он внёс большой вклад в становление и развитие ВАГУ лаборатории по физике и в целом физико-математического факультета. Отец его в своё время закончил церковно-приходскую школу, и всем пятерым сыновьям он сумел дать высшее образование. Все они добились успеха в своей профессиональной деятельности, а Сергей Романович добился успехов в физике. Все силы, всю энергию он вложил в свою работу. После войны, благодаря Сергею Романовичу, по крупицам мы собирали наши лаборатории. Большой вклад внёс именно он в становление этих лабораторий и в то же время нас заставлял всё это делать. Олег Алексеевич Гварамия поддерживал его во всём. Благодаря него, его поддержке была открыта лаборатория полупроводников, где проводились эксперименты по выращиванию кристаллов закиси и окиси свинца. Сара аҵара санҭалоз, схы азырханы сааит аматематика. Сара сшаауаз Сергеи Роман-иԥа дсықәшәан, нас бабаҭало ҳәа дсызҵааит, аматематика сҳәеит. Князь Лукич иахь аԥхьара сыман, уахь снеиран сыҟан. Аха сзымнеиӡеит, избанзар сышцоз амҩан Сергеи Романович дсықәшәан, ҳахьынӡеицәажәоз, дсацәажәан, дсабжьан, сандәылҵуаз, сара сҭалоит афизикахь сҳәан, аҩныҟа сцеит. Уи акәхеит, сара сҭалеит афизика азанааҭ ала. Аиаша азыҳәан, иахьа даара дҳагуп, иҳагуп иажәа хаақәа, ҳаҟанаҵ даҳгәалашәоит, иҭабуп ҳәагьы иаҳҳәарц ҳҭахуп. В завершении мероприятия родственники Серапиона Кишмария поблагодарили руководство университета и лично Алеко Алексеевича Гварамия за организацию и проведение данной встречи, за умение ценить заслуги людей. Сгәы иахәеит, сара сзын даара ихьыӡ дууп абас еиԥш саб иашьа Сарапион Рома-иԥа абас шәахьихцәажәаз, сара убри сахьиуа. Олег Алексеевич, большое вам спасибо за то, что вы вот так умеете ценить заслуги людей, которые перед университетом имеют свои заслуги и перед обществом. Сергей Романович, несмотря на свою такую врождённую скромность, уравновешенность, я вообще не представляю, что он мог голос повысить или выйти из себя, не знаю, я его никогда таким не видел. Но вместе с тем он вот всегда активно участвовал во всех общественных событиях, которые в стране происходили. И сестра моя, супруга его, они были очень связаны с университетом. До последнего работали, работал он здесь. Она тоже, вот, как она всегда отмечала, на двух работах, на этой, на подготовительном работала, надеюсь, ещё будет работать. Она, знаете, когда вот заболела, там, инфаркт у неё был, как только пришла в себя в больнице здесь, во второй, говорит: «Забери меня домой». Я говорю: «Ну, тебя пока нельзя». Она, видимо, не понимала ещё, что у неё. Она говорит: «Как это, у меня завтра лекция?» Это да. Всем спасибо ещё раз хочу пожелать. И ещё раз отмечаю, что вот это, в этом большое, конечно, величие человека, ректора Олега Алексеевича, что он не забывает и заслуги людей, вот этих вот так, насколько это возможно в университете, во всяком случае, увековечивает. Спасибо большое.